Taos tidok iba nama tu sisian nai. Adong masada halak na mora na magjuara bagas. Cara tagbukti batu ibana di pasusaero juara bagasi aktana. Kabidi jo ma ibana ni nama matok ibana dia doi na ubege tayo tuho. Patudugon ma paretongan ni ha juara on mi aidang tagbay ko be liat ni juara bagas. Jadi bagusagi ma juara bagasi dia namat bainoku ay buatoni tuaki nama siya nau juara gi amaku dangadong gugukku manehe mailau on matae si bainoku di rohaku asa di jakon nasida au jabu nasida ya dong di juga au sian hajuara oki. Jadi sada madijou nasi jadi sada madijou nasa pasingkan induk na itu jolona didok ma tunapak jolui sadi asigara kon mitu tuata alusna 100 simiak gabini nama madok ibana ala masurat mi tungi hudun maho manuraton hatop 50 tuna asing muse didok ia ho sadia dosi gararon mi 100 tuhukan eme gabedi dok tu ibana ala masurat mi tungi suraton ma 20 jadi dipuji namo kai macuara bagas nagirugi ala bisuk pabahenan nai ayu bisuk do anak pokti bion asa anak hati roni mangakupi dongan nasaroha au pehudok mati hamu luli hamu madi hamu ale mahite mamon nagirugi asa ia dung sudai kabedi cakon mahamu tu bagasan aka permainan sogot ia haposan harakinau motik haposan maibana dinagodang yang geduk ibana dinau motik geduk ma nang dinagodang sa moloso haposan hamu mangagaroti mamon nagirugi isi ma atom pasa tonto hamu akta natutui jala moloso haposan tengok tugasan dinariban isi maulu mangalion tu hamu na tu hamu hian dan hauruan sada anak somang dua iduk sehosoman nado nasada haholongan nado nasada nari hobagan nado nasada tuisan nado nasada nari dan hauloan hamu debata rap dokot mamoni alai sudah hata odeng di bege harap parise akan ai polan di perak jala manungak ma nasida pakibana kabeni nama matok nasida yang go hamu tutu dipitoge hamu do pirimuna di joroni halak alai tadre bata do go hamuna ana tipul do di rohani jolma ido di hagigion de bata itap si Johannes do patiki do aka paduki kangi ola ni ima dibagi tahun hara jauh ni de bata jala saluhut na do mabain gogo tusi alai umomo do salpul langit do hotano sian nagawe bolong sada gurit ni patiki pangalakup do ganup na paluaon ni olina gabe diuli na asing pangalakup do nang nama buat na pinalua ni bawanai asa adong ma sada halak na moga na barabiton suk tanaraga dot hain botak na lamot agi do ibana maklas ni roha godang alai adong do sahalak na masa halak na pokos na magwag sila sagus peak di coloni pitu ni na mogai kok bago do daging na dipangido rohana do mangaton eba nasian panganan di na mogai alai Roma biang matilati bagonai tungi mate mana pokosi kabede buat akasugusuguan maibana tu apuan nisi Abraham laos mate do nang na mogai dungi ditanom jadi sian banua to wima ibana mana ili tukijang uju dina begniti ibana yala ditatok masih Abraham sian nadau jala sila sagus dia puan nai dengi jojo maibana nin nama opung Abraham asiro hamidau suruma sila sagus manoknopon ujung di jari na tu aik palamon dalik dilaku ai begnit do wahab di apion alus ni si Abraham ingot anaha naung di jalo hodo na denggan uju di golum ia sila sagus na poksuk do anggon waing apulon do ibana dison alai mangai da poksuk nama ia ho
jala akum ni imuse dijadio dolung na bagas kolak ta. Asadang bolas taripak akan na giot mandogu sisiado tuhamu jaladang tarbain na di sini manopot hami dison. Ko musehatana moloboti mangido au tuho opung sugon mu ibana tu bagas ni damang ai limanari doha anggiku na india tidak kontu nasida unang gabe dohot nasida go pak do pakasitanon ala ni nasi Abrahama adong do di nasida surat ni si Musa do akka panuki kang akka ima ditangihon gabe ni nama nangi opung Abraham ale out ni adong sahalak siat akan nang mate go manopot nasida pau nasida magoha nasida alai dia lusima anggos odi tangion nasida si Musa dot akka panukigang dang tagamon mangului nasida nang adong na hehesian akan na mate.